Indirimbo "When You Think About Love, Think About Me", bagenzi. Iyo ndirimbo umuririmbyi ni Joel Poton. Joel Poton umuririmbyi yaririmbye "When You Think About Love, Think About Me". Iki gihe urukundo iyumvire jewe. Rero nga musobanuzi ninde? Gisa Translator nkuko vyama wa wundi nyene. Karirimbo ni "When You Think About Love, Think About Me". Ava kukinga twagiye avuga ngo sinshobora kwibagira kuva umunsi mpura nawe. Wagumye mu vyiyumviro vyanje. Shaka umenye uko nkwiyumvira umwanya wose. Igihe wiyumvira urukundo, iyumvire jewe. Nshobora gutanga vyinshi kuruta ico ukeneye. Vuba cane ushitse, umutima wose ukeneye ubucuti. Igihe wiyumvira urukundo, iyumvire jewe. Igihe wiyumvira urukundo, iyumvire jewe. Sobanuzi neza Translator nkuko vyamye, soze mushasha. When you think about love, think about me. Twaraba mu banyamahanga, ariko ubu nkikubiwe n'urukwe rwawe. Umutima wokora iki? Kuko uguma wibaza ko unshaka nkuko ngushaka. Igihe wiyumvira urukundo, iyumvire jewe. Kubera nshobora gutanga vyinshi kuruta ivyo ukeneye. Kubera umutima wose ukeneye ubucuti. Igihe wiyumvira urukundo, iyumvire jewe. Igihe wiyumvira urukundo, iyumvire jewe. Sobanuzi ni Yesu Translator. Karirimbo ka "When We Think About Love, Think About Me". Isa nk'umusobanuzi mushasha abikora neza. Twagiye avuga ngo ndababaye kuba ntariko ndagufatira ijoro. Kubera gusa ushobora gushimisha umutima wanje. Igihe wumvira urukundo, wumvire jewe. Kubera nshobora gutanga vyinshi kuruta ivyo ukeneye. Vuba canke ubushize, umutima wose ukeneye ubucuti. Igihe wiyumvira urukundo, iyumvire jewe. Igihe wiyumvira urukundo, iyumvire jewe. Kubera nshobora gutanga vyinshi kuruta ivyo ukeneye. Vuba canke ubushize, umutima wose ukeneye ubucuti. Igihe wiyumvira urukundo, iyumvire jewe. Igihe wiyumvira urukundo, iyumvire jewe. Nshobora gutanga vyinshi kuruta ivyo ukeneye. Vuba canke ubushize, umutima wose ukeneye ubucuti. Igihe wiyumvira urukundo, iyumvire jewe. Igihe wiyumvira urukundo, iyumvire jewe. Nshobora gutanga vyinshi kuruta ivyo ukeneye. Vuba canke ubushize, umutima wose ukeneye ubucuti. Igihe wiyumvira urukundo, iyumvire jewe. Bagenzi, musoze neza Translator. Thank you sana.